Martang yang mahita. Dami ni dibatana sungurusan saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna donga saha porsiaun tabiki mahata ni dibata nagabi barita naudi dihita imana tersurat di Sada Musa 22 ayat 10 1 ayat 22 songono mahata ni dibata. Alai borha do anggo si Jakob sian bersiba lahu tuharan. Jadi tolhasma ibana tu sada parbornginan gabi marborngin ibana disi. Ainu ngamate mata niari dungi dipa buat ma akabatu na disi bahin halang ni uluna laos modum ibana disi. Dungi marnipi ma ibana di idama sada tangga na pinagugu tutano tol hasro di langit ia ujungna. Jadi idama sai marnya mijur siani akka suru-suruan di dipata. Jong-jong digijang na anggo jahuba jalanin na do. Ahudu jahuba debatani opum si Abraham doho debatani si Ishak. Ia tano pinuduman mon lehonokku ma tuho doho tu pinoparm. Jala sebukun orbu ni tanah o sogut torok ni pinoparmu. Jala akarara ma hamu tuha suduta doho tuha bisaran doho tu utara doho tudang sinam. Jala dapota pasu-pasu sugut nasa marga na di tanah on marhiti ho teho doho pinoparmeng. Ida ma sai dong anakku jala ramotakku doho manang tu dia beho mangalaka. Jala tugi honokku doho mula tu tanah on aidang. Tadi konokku ho da jodoh sa tuhu uwain nau berbagi tuho. Dungi tersunggul masih Jakob sian namudumi. Jadi dok ma inganan ni jauh bado on HP sopa motu aku. Jadi ma biar ma ibananin nama nasokal situ tudu inganan on dang terbaik non soon bagas ni dibata jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sugut manukuk nai dibuat mah batu pinar halungun na jala di pajongjong bahin pertinadan jala di usehon mia tugi jangna dungi di bah magwarni inganani betel bagas ni di bata lus do goar ni hutai anggo na selam dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo di dongani jala diramoti di batahu di dalan nahu dalanyo jala diliu diau sagu-sagu si pangano dohot ulus si parsoloko jala marsonang-sonang au mulak ditugion tu bagas ni damang sai jahu pama di bataku jala batu nahu pajong-jongon pahin pertinadan ima gabi bagas ni di bata jala sudi na nilihom tuang persepuluhon umay tuho ido sana songon topik ni mingguta padonganion dohot pangaramotion ni debata tutu sahali na bagas ng idot tadi amak kadonga sa porsiyaon buhari hita mangarajumi padonganion dohot pangaramotion ni debata di perdalanan ni gunuta barsada-sada alanikon rapita mangida jala sianido idota dia makadonga saha porsiaon ansa nang berengot tado di perdalanan ningolutta marhite i manak kaningani akapasu-pasu naung tajalo sia debata jala akasakapna naung saha tuita asa totok kita ima mangulahon dohot makamulatehon alanunga tadai padonganion dohot pangaramotion ni debata. Dia mak kadonga saha porsiaon molo tajaha memang siya bidu 27 dohot bidu 20 lon sudi na 2 bidon masa jelas do ima songo sada latar belakang na
buasa ko borhat manang litu si Jakko meninggal hot amana dohot inana di Bersiba songon na menuju huta haran hutani tulangna silaban jala hobar tu si kenaro na binaini si Robek kado sudi di paborhat si Isak do anak na si Jakobi mardongan pasu-pasu tata media tulu do di ayat 5 di sebelumnya lapatanna si patamol do atusan buasa si Jakko dapat pasu-pasu siana mana hape takas do na direkayasa si Robek kado selalu namasai alai molo mulak hita musi tujulu tabukka mamusi bidu 26 jahot tado di sisa ada dang di halo mo si Isak ulaong do pabahinan ni si Isa nong manguli tuak kaburu na leban jala urut tu si dapat tita do dison pemahaman ni bangsa Israel taringot tu para singan ni ngolu songon parmahan ima ulau ni si Jakob dohot ulaun merburu ulaun ni si Esam do padohan na asing dada unsur na pautotohon na perlu odolhon ni na masaon ingo majorupani alai iko berengot tadotong sada unsur ima sada unsur berkesinambungan di pamilito ni debata ima tu puna sida si Abraham lau patulusun sakap na padirihon siapa parana gawe bang sunabulun songo badan ni debata itu na sida lapatan na dihamok kadong sapor siaon nang idot tado pakyo ni debata si Jakob gawe jol mana daulat marroha na maringanan dia ka udung-udung patulus sepadan ni debata nang pinasa na tu si Abraham tentu dang halak naolo menggadi sahala siaan si Esau olan alani si pangano sabing gabi digaris sahala siani idu hakurangan dang halak namura menadikon akka pengaruh manang tradisi alani akka haulion ni portivion alani haulion ni kaburu-buru alani arta kagurang do songoni gabi dijual hasa sahala ni margana hapursiauna bakalido na dia suku debata dang halak na marula songon sitiop sior manang purang nagawi penerus ni bagi ala hibat marporang manang hibat merburu dangi alai ikon halak na maringan do dudung-udung song si Jakobi na manggobarhon dudung-udungi parsaura nadinggan manang natakas menjaga kemurnian ni ngulu paru gua mau ni halak ima bangsui ido napalani halomon dewata alainna para juli tergobar do di diri si Esau gabi halak na murah-murah terpengaruh jala di sini dota di bagasan turpukon sada peristiwa di padalanan si Jakob pamilitot tu ibana alai ko tengok mah ima argani pengaruh sada hak siahani di sini dota asa tu masa ergadu ini ngomarupani ido berengota sada padonganyo di dipata unang gek tabain akka buka mota nang akka nang ni pedatto ni dipata di hita dia makadong sa hapor siyang totu di baga sa bir do lomos ni roha do si Jakob di baga sa tupukon ima mamulus dalan menuju haran manang teida ima nakaringani inganan nama se Daudu dan di patorang rupani isi madongani ibana di padalanani mungkin adong marakan aposona ningo marupani madongani ibana alai di baru di son seolah-olah danga dong donganna olah salah na sabing do sehira na marta parupani nian hira na sumungkid do songon irate apalagi dang buta bayakon di padang kuruna juli alai tentu nani ko barhon na ima keadaan si Jakob na benar-benar kesepian nit tamarupani danga dondongan na ala diinganan na nama say sunyi mal sedu ay do rupani sian si Isak do si Robeka mana pelaria rupani
Alelaos di gobar do di sokke dan na terancam do ibana. Lapatan na beido ngulu na terancam, ay di bot ibana di na terancam, atau tong ibana dalam keadaan bahaya di ibana. Bahaya mangalupi si Isa rupani nang songoning bahaya mengida kekuatan lau mangalu si Isa. Sirwak kape inane dang mampu lau melindungi ibana. Sian ancaman ni si Isa. Hola sada nama nabui ima mangaramoti dohot madongan ibana. Idul tema ni truputo. Isimei ko berani tamadok hola debata ni tamarupani. Hola debata nama nabui mampu melindungi ibana. Dohot madongani. Odo sada nobel ke kusiti pot tadi makadongan. Sutu ngolih tamar pangusadean dohot mangasahon tulangta opungta agabangta ala parpangka ala jenderal ala kolonel ala namora daun ola debata ido nasahat baga-bagi tu si Jakub nang tu si Abraham pisongon ido alani dipatakas do di bagasat trupu tahun diborngin nei si Jakub tinggal may mana rupani marsaro mar dudung-udung di sada inganan rupani. Di sada inganan di halongonani ima di dalan menuju Tuharan. Ale memang nakina ngapala di pabua guarni inganani ala mungkin adokian manang na ahmar rupani. Alai di mana ma ima gabi sada inganan di pabua do gabi batu ima songon inganan ni ibana rupani diuluna di gabi songon halang mai rupani duluna di beni ibana. Aron yang berengot tadi sih. Banggo amat do diudung-udungi bangiri rupani ibana maringan disi. Ora rumar borngin, ora luisi ibana rupani mangadupi hamorone. Alai ikut idot tado dia mei di pangaramotion di debata di bana. Au ikut situ juro. Di halongonani betul-betul do bah dudungi luar biasa do namar borng ini mana dia darani bahwa debata do nama dongani bana alani kodohonot tado nasa nama ngasahod debata ido benedo di rumi molo debata do ngata isi malota dong be ima sada kunci dohonota di bagasan ngulutta alani dia makadonga saha porsiang do naneng dohonon ni turpukot tu hita. Dia marupani sibonot ta si turpukot. Awa dong dohono ku piga-piga. Nasanga songon makna manang gabi songon renungan di hita. Na parjulu ima nang dohono na tita perjupangatta doho debata buido songon namasa tu si Jakub. Dia me ay namar nipi di bana. Ay di bagasan nipi di mana pajuparo di mapa. Jadi wahado tutu amolarong madok songoni di nipi porsia do hita mo hidup pajupa au di bagasan nipi. Tabereng major rupani. Di kenodo di patorang kondisi kejiwaan ni si Jakub. Tahila lama rupani. Buhama di patorang imana jali di bereng imana di bagasan nipi. Ay dido ibana ay molo halak namar nipi kan tentu di alam sadar do niku maropani dang siat betu roha molo rong pena madok kadang-kadang ido nama mampu iba mernida do namase alay odo kenyataan di bagasan ibana na pajupang imana dohot debata di bagasan nipi. Jalan luar biasa do di bagasan nipi nih. Ay marhiti nipi naing paingot tonon na si Jakub. Ido diro di sinaking debata paingot ton imana. Alay berengot tado sada gabi pengakuan iman dia me ay debata mampu mengurupi ibana sian akan camani gabi tu sido ido tenak ngani haporsion ni mana ido nak nampi di bagasan nipi.
jala hobar tu pangetusion ni hala pe ala Israel dia tu ba buido nama sa songoni ala songoni dang si Joseph buidoro dipakai di bata memang iko donot tado baju juk do dipakai di bata di pada narubi nipi laho papatarhon sakapna tu sasahalak manang tu bangsona manang tu keluarga bahkan gurang durupane taida akka namar nipi bahkan taida do disi nipi nyaka parapistaran do akka nama sape nabui dijujur bahkan namar nipi do di pada neb baru di Matius 2 kan Matius 2 ayat 10 lipe arang do disirupani didok nipi nyaka parapistaran na siya purbay do nipi ni si Joseph ay ibabuado kan do nipi ni si Elizabeth bah namar nipi do rupani jadi iko dohonot tado bahwa ternyata mimpi juga nipi buru dipakai di bata gawe pajupahita jadi sutung tabatasi rupani di bagasan nguluta tarengot tu nipi gawe tahilala naso marlapatan nipi teng dia makadonga sahapor siyaon marhite nipi ina kengani bahwa penampakan marhite nipi dipatulu di sini keng marision baga-baga songon na pinasahana tu si Abraham asa dakolan sekedar gabi nipi rupani gabi gurang do nipi yang gabi hira semacam pototohon gabi oloma ibuat tu togel tu nomor dah alaiku beregut dari son nipi dipakai ima pabotohon sakap di debata di pemilih tu ni baram diduk nakeng debatani si Abraham do debatani si Ishak na papatarhon diri nih di leopos di rohan di si Jakob asa takas dihapor siya di bata songon padanna tu si Abraham song-songon itu dipasak musi tu si Jakob nasa tiero di bata naong pinasahak ne dang olo di bata mangose baga-bagana tu si Abraham lao songon itu baga-bagana nai pasaton na tu si Jakob dia meng ima pasahaton inganan dura na di si ibana marnipi ima rupani inganani gabido ibana may betel ima nanang idota na luar biasa gabi di pasahat ibana sada inganan dohot benon nama ima nakengani inganan ni di bata pola do di ibana jala batu ona upajong-jongon bahin partinada nabal kamu se ima di dok tu ibana di bagasan nipi di pasu-pasona dohot gabi bangsa na bulun jalan arara di Portibion gabi dapota pasu-pasu ninna marga na di tanah on marhiti-hiti na sida bakai dok naking di bata madongani manang tu dia pi mangalaka luar biasa di dang tahuton manang tu dia pi mangalaka kapino parna bah di berbagai-bagai lapatan nakingani dapota pasu-pasu dakolan marpada do di batai mana alalas do di bata sendiri na menjabin hatu tulus imam nama dongani si Jakob nama dongani pinoparang sada kenyataan ido nana berengota kenyataan ido di bana terhindar ibana rupani bang wow ima cara di bata terhindar cian akka asup-asup manang cara ni si Eson yang pamati ko ni bana bah di batas sendiri rumah pun ibana muda ni kumarupani tu inganani tu bangsoi alani merpada di bana ido ibana masono iko pasahaton natu di bata marhite sabar sepuluh bah ibadu jala ido ibana kengani luar biasa do di ibana molo di ayat 10 ida mah sai dong anakku jala ramotakku dohong manang tu dia piho mangalak jala tu gihonok doho mudak tu tanahon dang tadi konok ho jala sahat ho bain na hu berbagai ho tabunete lapatan na harang berengot tadi si dia makarungan nampe marhite nipi dia makarungan ale ko sadar hita di papatar di patado sakkan ale ho bardo itu pamotoan ni di papa jala nama saipe songon na pinatul hasna ibana kaningani
tersunggul si Jakob gabi porsia di bana tu di bata ai di bata do nama dongani ibana imo bani do nakani inganan na sokal situ tudo inganani ai maringana do di bata di si disadari si Jakob ma di si pangrupion di bata alani ima takas di bani mana songon sadata da parningotan jala diusehon miak tusi jala di ingot diurupi dimiyahi si Jakob do inganani ima namar tudu-tudu kon hajong-jongan inganan parsobaut tu di batang di bai si Jakob masa tu sonari guarna ama dia minang di bai ma guarna Betel bagas ni di batang ikut daingoti di bai ma Betel jala di pudian nyare musai dia mak kadungan dukun di Jerusalem Betel lima sada kota na terpenting saat tu dikiom di bangsa Israel. Ido mulai ta ziarah mananglahi ta wisata rohani tu Jerusalem gabe sada ima Betel kota yang terpenting di bangsa Israel. Jarabu ta idam se dapat tulis di Amos 10 di Amos 7 ayat 10 atau 7 do di dua raja-raja 20 ayat 15 ayat 20. Na parpudi ma dia makadonga saha porsia apala naik idota di bagasa trupukon ima puncak do tujuan ni debata si Jakobi laho papa tarhon ima nakani holong ni rohani debata habaoran ni pasu-pasu ni debata jala di sima ingotot tadi makadonga saha porsia padonganion do pangaramotion ni debata tong di padonganio do di pangaramotion ni debata nang satu ita ido nama bekita satu dikion manada marnida olong mirohani debata di bagasan keluarga ta nang bangsota naing marhiti turpuko diajak ita bohama nian asa gabi dot hita habaoran ni pasu-pasu manang habaoran sakap ni debata asa dot hita nian di parar lahu patulus sudi sakakna di portibion jala molotun dohot tita di parar taham lati homeng jala tajamot toma asa satro di ujung na hita satia satu namate jala otama tupal hanguduan sisa liling mililing nai laingok ma nama do sai didongani di bata jala diramoti dita sahat tu dikion amin. Mauliate mariho ali Tuhan dewata marhite holongmu nabadiye. Amin.